Azul d aḥmayan akk fell-awen. Wagi ɣ-d-ismeḥsisen, smeḥteɣ kan zgelli. Niqal kmaṣiɣ live, umbeɛd ḥebseɣ-t axaṭer iruḥ-iyi le réseau. Donc azul fell-awen. Alex Ducher, oui, oui, ki d-saliɣ, pourquoi pas. Mais ur teẓriḍ ara même pas d acu d le sujet n wass-a. Teqqareḍ sali-yi-d, j'ai des choses à dire. Tura, ma tu as des choses à dire, tebɣa ad txedmeḍ un live, siwel-iyi-d, je vais t'aider, je vais partager ton live. Pourquoi pas, mais d aya i zemreɣ ad k-id-iniɣ, hein. Lecɣal-agi xeddmen-ten, lukan i yi-d-tsawleḍ en privé, j'ai des choses à te dire. Umbeɛd ad xedmeɣ fell-as un live, oui. Mais ur teẓriḍ ara d acu ara xedmeɣ nekkini tura, ur teẓriḍ ara ɣef wacu ara d-hedreɣ. Keččini ay d-teqqareḍ, j'ai des choses à dire, cakina gma, normalement, c'est pas comme ça, mačči akka i tleḥḥu teswiɛt. Ur tezmireḍ ara ad truḥeḍ tura TF1, ad tafeḍ lfilm n winna n Abu Yeɛqub, ad s-tiniḍ arǧu, arǧu, kkset-it kan, yella wacu ara d-iniɣ. Jeɛleɣ ur tezmireḍ ara. Wagi, winna, xaṭer ilaq ad neḥseb. Ad neḥseb les réseaux sociaux-agi, c'est un média ara ɣ-d-yawin ayen yelhan, ara ɣ-d-yawin, c'est-à-dire lḥaǧa très importante, mačči d asdegdeg kan. Keččini même, tu peux faire des lives, keččini même tzemreḍ ad tessiwleḍ i medden, tu peux faire ton message, ma ur tessineḍ ara ad k-nɛiwen, aql-aɣ da, nettnadi aṭas, aṭas n medden, aṭas, aṭas n wigad ixeddmen les lives, aḥuddu aḥunu fell-asen akk, kra n wid ixeddmen les lives, ttabaɛeɣ-ten, ttwaliɣ-ten, ttunkurajiɣ-ten, keččmeɣ ar ɣur-sen, dans le but de les aider, pas dans le but de leur imposer mes idées, neɣ de leur imposer mes sujets, non. Dduɣ deg usujet i d-yenna, ad kemmleɣ ayen i d-yenna, ad t-encouragiɣ, ama d tameṭṭut, ama d argaz, d ayen yelhan, d ayen yessefraḥen, i wigi ixeddmen les lives, ayez le courage, ayez le courage de faire des lives, de passer un message, pas de détruire, d'enfoncer lɛibad, parce que, par exemple, teẓram belli, un exemple kan akka mecṭuḥ, un couple, en Kabylie, un couple, par exemple, la femme est soumise, tameṭṭut iḥkem-itt wergaz-is, xas ur ixeddem ara, nettat txeddem, mais toujours est-il, tettagad-it, tettkukru-t, tuɣal-as d un monstre, mais il y a une façon de faire comprendre i wergaz-nni belli wagi d lxelq am keččini, c'est une femme qui travaille, qui t'apporte de l'argent, ad s-tfehmeḍ, a sidi, pas au point de dire i tmeṭṭut-nni, ula d kemmini wwet-it, neɣ ad kem-ṭṭef s aɛekkaz, neɣ, non, c'est pas comme ça. C'est-à-dire, il y a quand même des méthodes amek ara nxeddem bac akken ad nessawaḍ ar umeẓẓuɣ n Iqbayliyen. Bon, nɛawen-id, on a préparé pas mal de choses pour 2021. Nɛawen-id déjà Ḥmed Aberkan, aṭeyyeḥ ulac, les mots vulgaires ulac. Bon, d aya kan i nezmer ad wen-d-nernu. C'est vrai, on a essayé d'éveiller des consciences s zzɛaf, s rregmat, s uṭeyyeḥ. Et j'ai vu que vraiment beaucoup de gens ukin-d, ttmeḥsisen-iyi-d, xas kerhen-iyi, xas ur bɣin ara ayen i d-qqareɣ. Kunwi ilaq ad ẓren kan yiwet lḥaǧa beaucoup plus que ma regmeɣ, ṭeyḥeɣ neɣ acu, c'est pas pour me faire plaisir. Xaṭi, ay atmaten. Au contraire, c'est dans le but, ẓer nekkini, ma yella aɛerbub yettarra-yak taduli, nekkini ad k-tt-id-kkseɣ, xas yenɣa-k usemmiḍ, ad k-iniɣ ur ddal ara, xaṭer wagi, mi teṭṭseḍ, ad k-yaker lǧiban-ik, neɣ mi teṭṭseḍ, ad d-iddem tasumt, il va t'étouffer, ad k-ineɣ, voilà, donc nekkini xaṭi, nekkini ad k-kkseɣ taduli-nni, bac ad d-tuqseḍ, ad d-takiḍ, ad teẓreḍ belli keččini d aqbayli. Wagi d Ḥmed Aberkan. Tanemmirt-nwen akk wigi d-ismeḥsisen. Tura ass-agi bɣiɣ ad wen-d-iniɣ quelques mes idées à moi, ce que j'ai pensé ɣef la fête n Yennayer. Yennayer, akken teẓram akk, on a réussi quand même, di tmurt, udabu amesbaṭli, nerra-tt-id c'est une journée fériée. Donc, ulac lxedma, ay atmaten. Jour de fête, ulac lxedma. Mačči ar lǧameɛ tettruḥum. Ala, le jour de fête yennayer, qqimet deg uxxam, s waculin-nwen, ttemruḥut, ad d-ruḥen, xedmet des petites soirées deg yixxamen-nwen, akken xeddmen lejdud-nneɣ zik, xedmet des petites soirées, sidi, qeṣṣret d imawlan-nwen, ad wen-d-ḥkun d acu d yennayer, tilawin n waygar-asent, ta tesseḥfaḍ i ta, d acu, amek i s-qqaren, isufar, isewwayen, ixeddmen i lqut, ad yeqqim akken d lɛada, ad yeqqim akken c'est un patrimoine, lḥaǧa aɣ-yesferḥen. Tagi, je parle di tmurt taqbaylit, kemmlet, ɣennit, ceḍḥet di yennayer, c'est une fête, d afraḥ ad s-nefreḥ, xas akka lehlak agi yewɛer, xas akka le parasite-agi i d-ikecmen akka gar-aneɣ, le Covid-agi yewɛer, meɛna ad nprofiti justement, ad nprofiti bac ad nettu ciṭuḥ, ad nettu ciṭuḥ s wacu? S yennayer. Yennayer-agi, déjà d aseggas ajdid i Imaziɣen merra, les Berbères neɣ nekni. Ad twalim les islamistes ad xeddmen di Facebook, comme quoi d Iṛumyen i ɣ-d-yewwin nekni ɣer Camal Ifriqiya, l'Afrique du Nord, ara heddren belli nekni mačči d les Africains, ara heddren fell-aneɣ belli nekni c'est une création, ur ẓriɣ ara, romaine, neɣ amek i heddren, kul yiwen acu ihedder gar-asen. Bɣan ad rren Camal Ifriqiya-agi-nsen ɛarabiya, c'est des Arabes. Nekni, ay atmaten, teẓram akk, teẓram d acu, s wacu, toujours s ddin l'islam. Rasul, kul awal s ddin l'islam. Donc, wigi, ddin l'islam-agi ur t-id-wwin ara bac akkenni ad xedmen yes ṛṛeḥma, ad xedmen yes lehna. Wwin-t-id bac ad ɣ-kksen tameslayt-nneɣ, ad ɣ-kksen tamurt-nneɣ. Mi ssawḍen kul awal, ad k-inin belli yennayer d cciṭan, yennayer i les Berbères neɣ Imaziɣen d ayen n diri, c'est que ay atmaten, dagi ad tfehmem belli ur d-usin ara bac akkenni ad ɣ-d-awin ayen yelhan. D'ailleurs, ma tṛumarkim, newweḍ armi nettu jmaɛ liman, nettgalla ḥeqq nnesxa. C'est-à-dire nuɣal les valeurs-nni nesɛa, les coutumes-nni nesɛa, lejdud-nni-nneɣ, nbeddel-iten s ḥeqq nnesxa. S tektabt qui n'a aucune importance dans le quotidien neɣ dans l'avenir de tous les Kabyles. Aḥeqq nnesxa. C'est pas possible. Awi-tt-id, awi-d akk nnesxat i tesɛam, ad d-ggalleɣ yis-sent s lekdeb, s kullec, ulac d acu ay yaɣen. Parce que c'est du xerṭi. Parce que ulac d acu yellan daxel. C'est pas un savoir, c'est pas une science. L'islam ur yesɛi ara akk, je vais la critiquer alamma mmuteɣ, ur yesɛi ara rien du tout. L'islam d asgan, d akellex, bac ad k-ikkes tameslayt-ik, k-ikkes akal-ik. Ils sont là pour ça, surtout, surtout, ugad-agi, iɛerbuben-agi i ɣ-d-iṣaḥen i tmurt-agi umi semman l'Algérie. Wigi wwin-ten-id, wigi meḥsub les Bnu Hilal-agi, arraw n Bexta-agi yellan dagi ɣur-neɣ, ara kkaten par tous les moyens. Wiyaḍ akk ḥercen, les pays nniḍen akk. Ad ṭṭfeɣ, par exemple, la Turquie, ad ṭṭfeɣ l'Indonésie, ad ṭṭfeɣ akk, même la Chine, twalaḍ llan. Mačči ulac, lameɛna ur xeddmen ara akka xedmen ar ɣur-neɣ nekkni. Ayɣer? Ǧǧan-asen, amek i s-qqaren, taktabt-agi-nsen, quqren-ten-id nutni. Nekkni, le problème ameqqran d acu i ɣ-iceɣben, c'est que newwi-d taktabt u nerna-ten-id nutni. Aruḥ wet-as ad tekker tura. C'est-à-dire, d ayen ur tettamneḍ ara akk, deg wayenat, d ayen ur tettamneḍ ara, d ayen, d lmuḥal ad nexdem ayen yelhan, ma nkemmel-itt akka yid-sen wigi. Ayɣer? Ad tettwalim anda ɣ-wwin tamurt, rran-aɣ tamurt-nneɣ d la poubelle, rran-aɣ tamurt-nneɣ ulac lluzinat, ulac anda ara txedmeḍ, aucun avenir pour nos jeunes, i warraw-nneɣ. Aql-aɣ ɣ-ttpussin akk, regglen akk lɣaci, win yufan abrid i trewla, akken i k-yenna Lwennas, ma yeqqim, ma xeṭṭan-t, wala ur yettɣaḍ. Alors que normalement, d tamurt-nneɣ ur nreggel ara ay atmaten, xaṭer d tamurt-nneɣ, ilaq ad tt-id-nḥerri, ilaq ad tt-id-nerr. Tura, peut-être, nekkni, parmi wigad i d-irewlen, neɣ parmi wigad i yesɛeddan lḥif, i yesɛeddan lmizirya, nusa-d ar dagi, mais la plupart, tettwalim la diaspora-agi, tura ad d-uɣaleɣ ɣer ɣur-sen, i d-yusan ar da, c'est pour toujours travailler i tmurt-is. Kra n win ad d-yasen ar dagi, ixeddem ad yebnu, ixeddem taqbaylit-is, ur ixeddem ara bac, c'est-à-dire ad yesserbeḥ Fransa, au contraire, yekkat amek ara yesserbeḥ imawlan-is, yekkat amek ara yesserbeḥ axxam-is netta, puisque netta d aqbayli, yekkat bnan akk di tmurt ugad yellan dagi, ḥuddu ḥennu fell-asen, xaṭer ẓran lukan din i qqimen, tili ur yezmir ad icebbeḥ akka un quartier, yella leḥcic kan, sauvage, netta ad t-ifres, ad yebnu, ad ixdem axxam, ad t-id-icebbeḥ, ad s-d-ixleq ṛṛuḥ i umkan-nni, ad s-d-ixleq aṭas, aṭas n leḥwayeǧ. Ad nuɣal beaucoup plus ar yennayer. Yennayer-agi, ay atmaten, ilaq ad tfitim akk. Amek ad tfitim? Bon, atan tura dinna, ẓram akk belli c'est une journée fériée, c'est une journée fériée, malgré que les islamistes-agi ara k-qqaren aɛmal cciṭan, ara k-qqaren nekkni d ccwaṭen tura, tura nuɣal d ccwaṭen, yerna d nekkni i sen-ijemɛen taktabt-nsen, nekkni akka accepté taktabt-agi-nsen, alors que normalement teẓram akk, mačči armi d ass-agi i yeḍra wannect-agi. Ça fait longtemps quand même, lqern u nnefs ayagi, iɛedda 14 siècles. Imagine-toi 14 siècles, kunwi ad ten-tettabaɛem, ad tettwalim, lukan ad nehḍer kan depuis 62 ar ass-agi, ulac d acu ɣ-d-wwin, kksen-aɣ kullec, de plus en plus, c'est une catastrophe. Ula d Jugurṭa yuɣal d Yuɣurṭa. Ula d Mass-nsen yuɣal d Masinisa. Ula d Aksil yuɣal d Kusayla. Tu vois, ḥercen, ḥercen vraiment amek ara ɣ-ɛerben, amek ara ɣ-kksen tameslayt-nneɣ. Donc, ay Iqbayliyen, nebɣa, wigi yellan dagi di diaspora, Fransa. Bɣiɣ ad yiwet lḥaǧa. Iyyaw, iyyaw, xas txeddmeḍ dans une boîte, tugadeḍ ad k-id-stixren d restaurant neɣ acu, ruḥ awi-d certificat médical neɣ siwel-asen, ini-as waqila helkeɣ le covid, ur zmireɣ ad n-ruḥeɣ. C'est tout. Qqim. Xaṭer on doit toucher aussi à l'économie française bac ad ẓren belli d yennayer. C'est une journée fériée pour les Kabyles. Am nutni akken xeddmen di lɛid, twalaḍ, iɛerbuben-agi neɣ inselmen-agi, xeddmen-tt dagi di Fransa. Lɛid-nsen, ur xeddmen ara, ur ttruḥun ara. Ttruḥun ar leǧwameɛ, ttcebbiḥen, zellun akraren, ils s'en fichent. Stixer-iyi di lxedma neɣ ur yi-d-stixir ara, parce que pour eux, c'est des valeurs. Ula d nekkni les valeurs-nneɣ ilaq ara ruḥent. Ula d nekkni ur xeddmeɣ ara, sidi. Inɛel bun 120 euros-nni, neɣ 100 euros-nni, neɣ 70 euros-nni, s wacu ara xedmeɣ, ara d-ḥelliɣ bac ad ttuɣ yemma, ttuɣ baba. Donc, ay atmaten. Donc, d acu ara nexdem nekkni dagi ɣer diaspora? Ad nexdem timeɣriwin, ad nexdem les fêtes, ad d-slen medden, comme quoi, ayen akka acu kan ten-yuɣen Iqbayliyen, yeɛni ma jehlen, non, ur jhilen ara. Ils ont fêté leur tête. Leur tête. Ils ont fêté, atan fêtin, amek i s-qqaren, aqerru useggas-nsen. Eh ben, voilà, c'est bien. Lɣaci akk ad slen, akken i ttfitin les Chinois, sɛan aseggas-nsen, akken i ttfitin Iṛumyen-agi diɣen, takit, 31 décembre, ara nfiti nekkni à partir du 11 au 12, ara nfiti yennayer, ad s-nxemmem imensi, ad d-ɛerḍem si lfuga dagi yellan dagi, la diaspora, ad d-ɛerḍen Iṛumyen, ad d-ɛerḍen iberkanen s ixxamen-nsen, ad d-ɛerḍen akk lǧiran akk, surtout ma c'est des étrangers, ɛerḍet-ten-id, sfehmet-asen, sfehmet-asen, xedmet-d lkuskus-nni, ad ččen, ɛerḍet-ten-id, faut pas ttcuḥḥut ara, parce que c'est d ayla-k, d ayla-k ara tmleḍ, lḥaǧa yelhan ara txedmeḍ, ay aqbayli. Wagi, juste un petit aperçu. Donc, c'est juste un petit aperçu kan, wigi i ɣ-d-ittabaɛen, wigi akk i nḥemmel arkulli. Voilà, qqaren-as les fêtes du ǧahiliya. Ssawḍen armi les fêtes n ǧahiliya, ḥaca les fêtes-nsen kan, ḥaca les fêtes-nsen kan i yelhan. Les fêtes-nsen i yelhan, les fêtes n yinselmen i yelhan. Voilà. Akka d-yenna wagi, avec les robes kabyles-agi, diɣen takit à partir du 11, sbinemt-d iman-nkent avec les robes kabyles, c'est bien, c'est quelque chose de formidable. Win yesɛan abernus dagi, alufan, ad nwali Champs-Élysées, nxedem une petite marche s ubernas akked tqendyar n Leqbayel. Moi, sincèrement, j'aimerais bien un jour ad neṭṭef Stalingrad s ibernyas, akked akked tqendurt n Leqbayel, neɣ ad neṭṭef la République, ad ndemandi l'autorisation, c'est une marche pour nos coutumes, ilaq ad d-uɣalent les coutumes-nneɣ, ad d-uɣalent les valeurs i nesɛa, ad d-uɣalen akk lejdud-nneɣ, ad ten-id-nerr, ad nruḥ ɣer République, puisque c'est très connu, ad nruḥ akk la diaspora kabyle, ad nruḥ d irgazen s tlawin, s tqendyar n Leqbayel, am teḥdayin-nneɣ timecṭuḥin, am arrac-nneɣ, ad sen-nsels akken ttlusun, akken ttlusun lejdud-nneɣ i warraw-nsen, akken ttlusun nekni, u kra n win yesɛan abernus ad t-id-yawi, ad nelḥu, ad nexdem une marche, on va faire quand même un petit tapage, un petit tapage, bac akkenni ad ɣ-d-walin medden, parce que je peux appeler ça un tapage à l'œil, ad t-id-walin medden, ad slen, ad s-inin, ah, acu-t widak? Ah, bah, c'est des Kabyles, ah, bon, acu-tt akka la race pourrie-agi da, ad d-innulfan akka Kabyle-agi da? Acu d akka Kabyle-agi? Eh ben, voilà, atan des Kabyles, d acu-ten, les Berbères, Imaziɣen, lɣaci ad heddren, sidi, parce qu'on a besoin de ça. On a besoin de ça. Ma yella akken nxeddem ayen, ma netsusum, ad nettemɛassa wwal gar-aneɣ, rnu-yas kunwi ay inselmen, ay iqbayliyen inselmen. Dɣa d ṣṣeḥ-ik ad tbeddleḍ yemma-k taqbaylit s yemma-s n Bexta, ad tbeddleḍ gma-k s uɛerbub, ad tbeddleḍ tameslayt-ik s lluɣa lɛarabiya, bac ad tkecmeḍ ɣer lǧennet. Ddunit ur terwiḍ ara tapuciṭ uyefki, ad tettraǧuḍ di lǧennet. Dɣa d ṣṣeḥ-ik, yeɛni, ay aqbayli ineslem, yecbeḥ wannect-a. D ṣṣeḥ-ik ay aqbayli, tu supportes leǧwameɛ-nni akk i yebbuziyen akk le paysage kabyle. D ṣṣeḥ-ik ay aqbayli, kul dqiqa i k-d-iɛeggeḍ akini, kečč d aɛrab, ruḥ-d ar lǧameɛ. Ah, d ṣṣeḥ-ik yelha, akka k-déranger à 4 heures du matin. Tesɛiḍ arraw-ik ay ineslem aqbayli, neɣ ur tesɛiḍ ara? Tesɛiḍ amuḍin deg uxxam, neɣ xaṭi? D ṣṣeḥ-ik ilaq ad k-d-ittberriḥ s les haut-parleurs juifs. Ad d-ittruḥ ad d-tmesxer yis-k, ad tettruḥeḍ ad tettazzaleḍ, ad k-ittkellix, ad k-iqqar ad tkecmeḍ ar lǧennet, ad terwuḍ aksum, ad terwuḍ tilawin, ad terwuḍ ddin n Ṛebbi. D lekdeb. Ay aqbayli ineslem. Mačči d tameslayt-ik déjà lluɣa lɛarabiya-agi. Ur tesɛiḍ ara nnbi keččini, ulac, ulac, kečč ur tesɛiḍ ara nnbi. Nnbi-inek d Cacnaq. Nnbi-inek Lwennas Meɛtub, Ferḥat Imaziɣen Imula. Ahat d Ḥmed Aberkan maḍi i d nnbi-inek neɣ d Agawa. Ur tesɛiḍ ara nnbi, ay aqbayli, ad k-ihdu Ṛebbi, ah. Tameslayt-ik ur tesɛi ara Leqran, ur tesɛi ara taktabt, ah. Taktabt-agi nsen, nsen. D nutni d la pourriture, ifka-yasen-d taktabt bac ad qeɛden iman-nsen. Nekni, on n'est pas une pourriture, nekni nqeɛɛed si zik. Ur neḥwaǧ ara Ṛebbi ad ɣ-d-iceggeɛ lqanun amek ara nelḥu. Nutni, oui. Nutni, c'est des, tessnem Aɛraben d acu-ten, ah? Tessnem-ten d acu-ten? Tessnem-ten. Ur sɛin kra n laṣel, ur sɛin nnif, ur sɛin lḥerma. C'est des destructeurs, anda ɛeddan, ya Laṭif, d ajrad, ma ufan amkan ad t-swesxen, ma ufan anda rran, wigi ur tṣeḥ, tlaq-asen tektabt-agi. Ilaq-asen ad ten-tessexlaɛeḍ. Ur xeddem ara akka, muac ad k-ineɣ Ṛebbi, ur xeddem ara akka. Nekni xaṭi, nekni si zik, on est un peuple. Xeẓret ar lejdud-nwen. D'ailleurs, attan Laure Brune, ass-agi, justement, on a discuté tout à l'heure, ad xedmen un sujet ɣef annect-agi, ɣef urgaz n zik, nekk d urgaz n tura. Ad nwali ttrebga n zik, anda ɣ-d-tessufeɣ, acu d-tessufeɣ, ttrebga n tura, acu d-tessufeɣ. Ad nwali wigi akka yellan tura, est-ce que vraiment, c'est-à-dire leɛqel-nsen akked leɛqel-nni n zik, ad nexdem la balance, ad nwali anwa yelhan. Donc, ay Leqbayel, akken tellam, myeḥmalet wway-gar-awen d ayen yelhan. Tixret-aɣ akk i zzemmer-agi txeddmem akkagi. Myeḥmalet wway-gar-awen. Win ur nelli ara d aqbayli iban. Win ur nelli ara, llan, llan, mačči ur nesɛa, llan d Leqbayel heddren s teqbaylit, mi idammen-is mačči d aqbayli. Parce que nettwakellex. Nettwakellex i lgirra-nni akka tura, llan warraw Iṛumyen. Oui, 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 c'est vrai, neẓra llan warraw Iṛumyen. Neẓra llan warraw n Ccix Lǧameɛ, neẓra llan warraw Iǧadarmiyen, a xedmen axeṣṣar deg-neɣ, ah. Iɛerbuben xedmen axeṣṣar deg-neɣ, ah. Teẓram akk belli tilawin-nneɣ tɛeddan akk fell-asent, leǧnas i d-iruḥen akk, ttwaḥeqrent tlawin-nneɣ. Alors, c'est normal, ass-agi texleḍ ccetla akken iqqar Lwennas. Texleḍ, texleḍ. Mais aql-aɣ ara nessifi. Lufan, ayen akken isafen s uɣerbal ad d-iffeɣ aṭas, ad d-iffeɣ c'est la majorité i yelhan. Ulac 90% de Kabyles musulmans. Ala. Nekkini, j'ai pas fait de dossier. Ma s dossier, ma txedmem dossier ar musulman-agi, fket-iyi-d ṭra, acu n dossier txedmem. Nekkini ur sɛiɣ ara lekwaɣeḍ s ur sɛiɣ xedmeɣ dossier. Nekk d aqbayli, ar ass-a ur sɛiɣ ara l'extrait de naissance s teqbaylit bac ad wen-xedmeɣ dossier ar l'islam. Ma txedmem-iyi dossier kunwi s lluɣa lɛarabiya, nekk d aqbayli. Nekkini, donc, ilaq vous n'avez, Vous n'avez pas à accepter mon dossier. Ilaq ad yi-d-rejetim. Ad k-d-xedmeɣ nationalité algérienne. Ad k-d-xedmeɣ la nationalité algérienne. Je ne suis pas un Algérien. Algérien-agi, axi nniɣ-awen déjà d Iṛumiyen i t-id-isnulfan. Nekkini je suis un Africain kabyle. Nekkini d Amaziɣ, d Aqbayli. Donc, nationalité-inu, nekkini ma xedmeɣ-d nationalité, k-d-markiɣ dinna africain, République africaine du Nord. Wa k-d-iniɣ, nekkini, je suis du pays kabyle. Ad k-d-iniɣ belli Kabylie indépendante, din i d-luleɣ, din i ttɛiciɣ, ad markiɣ imir isem-iw, ad markiɣ, ad beddleɣ même Aḥmadu-agi, ad beddleɣ. Ula ma qqaren Aḥmadu c'est juif, maɛlic, ad t-ǧǧeɣ, puisque c'est juif, ad t-ǧǧeɣ. Voilà, d acu as-nɛawed s teqbaylit, Aḥmadu-agi, as-nɛawed s teqbaylit. Neqqar Aḥmadu, s-nwali, nwali amek ara s-nexdem. Ḥmimi, neɣ Aḥend, neɣ anda ẓriɣ nekkini s teqbaylit. Ayen ur ssinen ad d-inin Iɛerbuben. Ayen, isem ur ssinen ara ad t-id-prononsin. Voilà, ur ssinen akk ad t-ketben s taɛrabt, s teqbaylit kan yettwakteb. Voilà. Donc, acu ad d-nernu akken i ciṭuḥ diɣen ɣef yennayer-agi, nekkini, ay atmaten, ay Iqbayliyen, nniɣ-awen-id 2021, on a préparé beaucoup, beaucoup de choses, i nekni, i kunwi, d ayen aɣ-isferḥen akk, d ayen aken-isferḥen, aql-aɣ-id ad nettbrikuli, d abrikuli, xaṭer ur nesɛi la kra n tilivizyu, ur nesɛi rien du tout. Imagine-toi tura, yennayer-agi, ad tceɛleḍ télévision algérienne di tmurt taqbaylit, ḥaca tuɣac s taɛrabt, bac akkenni yennayer-agi ad k-tt-sfesden. Yerna ẓret, neɣ mulac, ad k-d-heddren ɣef yennayer s taɛrabt. Ur d-hedder ara ɣef yennayer s taɛrabt. Il faut pas accepter, ay Iqbayliyen ara ttwaliɣ, aṭas n les journalistes i yettruḥun ar tlawin-nneɣ, par exemple, ussan-agi iɛeddan walaɣ un reportage s taɛrabt ar yiwet tmeṭṭut, tesɛa arraw-is, txeddem, sskanen-tt-id, ad d-hedreɣ un reportage i tmurt taqbaylit s taɛrabt. Ala, nesɛa les journalistes kabyles iruḥen ɣur-s, nesɛa wid ara iruḥen ar ɣur-s. Ad d-rnuɣ yiwet lḥaǧa nniḍen, abernus-nni ixedmen akkagi deg winat, deg At Buɣerdan, nekk ad wen-d-iniɣ la vérité, je suis déçu. La conférence am tinna, ad d-heddreḍ ɣef ubernus, ulac drapeau amaziɣ, ay d-heddreḍ ɣef ubernus, ad ttwaliɣ drapeau algérien. Donc, ay atmaten, ẓram Berbère Télévision-agi, ilaq ad s-nexdem tin croix rouge le plus vite possible. Berbère Télévision-agi, ma wen-d-iniɣ, c'est des KDS, d ixabiten imeqqraḥanen, d wigi i ɣ-tt-d-itterwin, d wigi i ɣ-d-itterwin tamurt taqbaylit. Ilaq par tous les moyens, anda tufam amikru n Berbère Télévision, rẓet-as, kkes-as amikru, ur t-kkat ara netta, kkes-as amikru, rret-as le matériel-nsen. On n'a pas besoin de Berbère Télévision di tmurt taqbaylit. C'est bon, dayen. Dayen, dayen. Xedmen-aɣ-tt akka ɣef Nna Ɛelǧiya asmi temmut, ad tt-yerḥem Rebbi. Xedmen-aɣ-tt akka di les salons de livre, xedmen-aɣ-tt akkagi, anda ara ilin nutni d ixabiten imeqqranen. Je suis sûr et certain, Berbère Télévision qui ont exigé i wid ixedmen les préparations ɣef ubernus, ɣef Ḥelli-nni, ad t-yerḥem Rebbi, d chanteur. Je suis sûr et certain, Berbère Télévision qui a exigé de mettre dans la salle les drapeaux algériens. Je suis sûr et certain. Je mettrai ma main dans le feu. Donc, ilaq ay atmaten ad nbeddel ciṭuḥ ssira, ad nbeddel amek ara nilit, xaṭer c'est pas le moment, c'est pas le moment anda ara nettu les valeurs-nneɣ. Tura, ad nruḥ ar yennayer-agi, ilaq ad nuɣal ar ɣur-s, lufan, ma ẓriɣ ara ma yella llant akka tlawin yessnen ciṭuḥ d acu i xeddmen i yimensi, d acu xeddmen diɣ yergazen, ma yella wergaz umi d-ǧǧan lejdud-is neɣ ar umeẓẓuɣ-is akka mazal iḥka-yas-d baba-s d acu xeddmen i yennayer yergazen, xaṭer tura ur nettruḥ ara kan ar tmeṭṭut, ad nesbib kan i tmeṭṭut, nerra-tt d la remorque, nettat kan ay ttɛebbin, ilaq ula d argaz, cukkteɣ yesɛa quand même un rôle dans la journée n yennayer. D acu d le rôle n wergaz? Nekk ẓriɣ belli si zik, yennayer, ilaq ara truḥeḍ ad txedmeḍ, parce que d yennayer, d tameɣra, ttnejmaɛent akk twaculin, sewwayen ensemble. Argaz, ar tura, ur ẓriɣ ara le rôle-ines di yennayer, d acu i ixeddem. Ma yettkessi deg uzniq, neɣ yettruḥ ilɛeb diminu, ad d-iruḥ ad yečč, quel est son rôle dans yennayer? J'aimerais bien savoir le rôle n wergaz di yennayer. Le rôle n tmeṭṭut neẓra-tt akk d takuzint, sub, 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 ad teččeḍ tafellaqt, i umbeɛd i keččini, ay argaz, ton rôle d acu-t? Cukkteɣ tu n'as aucun rôle di yennayer, ay argaz. Cukkteɣ ulac-ik akk, ur tettekkiḍ ara akk. Donc, c'est pour ça que tameṭṭut taqbaylit tesɛa, ilaq ad s-nerr azal ameqqran, ad s-nefk leqder, ad tt-nqader mliḥ mliḥ, axaṭer d nettat i d yennayer, finalement. D nettat i d yennayer. C'est grâce à elle i di yennayer, xaṭer ma ak-d-theggiḍ ṭṭabla-nni, ad ken-id-tjemmeɛ lkulli, anwa i yessewwen d nettat. Ur d-qqar ara ad d-teqḍuḍ keččini, parce que tura nutni d-iqeṭṭun. Alors tu n'as rien, quel est ton rôle ay argaz? D acu? Chef, d chef. Keččini d chef. Ben, il faut créer un rôle. Ilaq ad d-créer un rôle. D acu kečč ay argaz aqbayli di yennayer? D acu i d amkan-ik? Bɣiɣ ad ẓreɣ ay argaz aqbayli amkan-ik di yennayer d acu-t? D acu-t? Tu n'as aucun rôle. Ur teswiḍ ara akk, ur tesɛiḍ akk, ilaq ad d-terreḍ le rôle-nni n lejdud-ik. Xaṭer nekk lukan ad k-d-iniɣ quel est ton rôle di leḥwayeǧ-agi n yennayer, ad trewleḍ, ad d-tiniḍ ur ttfitiɣ ara yennayer. Ilaq ad txeẓẓreḍ ar zdat, ad txeẓẓreḍ ar deffir. Ad txeẓẓreḍ mliḥ ar deffir, ad tesleḍ acu k-d-ḥekkun, acu xeddmen yergazen di yennayer. Ay argaz aqbayli. Tanemmirt-nwen, aḥuddu aḥunnu fell-awen akk wigi d-ittabaɛen. Acu d-iqqar akka tura wagi? Aṣel, nni, i leɛnaya-k, nekkini lɛerbub-agi-inek ur fehmeɣ ara, je te bloque, tixer akkin i taɛrabt-ik, j'ai pas besoin de ta langue. Déjà tameslayt-iw tedda terwiḍ-itt, tura ad yi-d-ternuḍ keččini ayen at Badis Dira. Oui, oui, yeffeɣ ccix lǧameɛ-nni-nwen. Voilà. Acu nniḍen akk tura? Voilà, argaz le rôle-ines izellu tayaziḍt. Xdem aqeṣṣar. Eh oui. Donc, tanemmirt-nwen, aḥuddu aḥunnu fell-awen arkulli. Bon, nekkini i leɛnaya-nwen taɛrabt-agi, je vous bloque, hein. Donc, tanemmirt-nwen arkulli, diɣ awen-d-iniɣ yeɛṭikum ṣṣeḥḥa akk kunwi i ttabunin la page-inu, kemmlet abonné-t. De toute façon, nekk ilaq-iyi, wagi yukren akk les vidéos, yuker-iyi les vidéos, yerna yuker les photos-inu, yuker isem-iw, ara yettawi iṣurdiyen deg uɛrur-iw, 350 vidéos-agi, ilaq ad t-id-nrécupérer. Bon, aṣurdi ẓriɣ ur d-nettrécupérer ara rien du tout, mais ad récupérer au moins les vidéos-inu. Donc, ilaq-iyi une page YouTube, aql-i fetḥeɣ-tt, ilaq-iyi ad ssiwḍeɣ 1000 abonnés, ad nkumaṣi deg-s, pour donner des preuves à YouTube comme quoi c'est mes vidéos, inu, aql-i d nekk, ad sen-fkeɣ lekwaɣeḍ-iw, ad sen-fkeɣ kullec. Voilà. Donc, aḥuddu aḥunnu fell-as, wid yettɛawanen akk i ccɣel-agi. Aḥuddu aḥunnu fell-awen akk kunwi diɣ yettabunin. Kemmlet abonné-t, abonné-t ar ɣur-i. Partagit Aberkan Ḥmed officiel. Partagit encore. Tanemmirt-nwen, aḥuddu aḥunnu fell-awen. C'est pas pour m'enrichir, akken i d-yenna yiwen iḍelli. Ayen tu vas devenir riche. Je suis riche, nekkini. Nekkini, wacu d acu ixuṣṣen? Ata, aql-i ad k-d-sekneɣ, ad k-d-iniɣ, ihi, pour te dire, ata, sɛiɣ la piscine, ata, sɛiɣ tikuryas, tlata, yiwet attan berra. Axxam, une belle villa, fehmeḍ? Je suis riche, je suis très riche. Sɛiɣ les jardins-inu, tteẓẓuɣ ṭumaṭic deffir-agi, tout ça, je passe mon temps. Je suis riche, a gma, nekkini. Nekkini mačči, c'est pas pour ça. C'est question, keččini, ma yuker-ak yiwen axxam, amek ara twaliḍ? Est-ce que tu vas récupérer ayla-k, neɣ ad tsusmeḍ? Neɣ ad k-d-iniɣ, anef-as kan a weddi, moi, tu ne récupères rien, moi, tu vas être riche. Ha? Akkagi? Non, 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 non. Eh ben, a gma, ihi, nekkini, c'est pas pour m'enrichir. La richesse-inu nekkini ẓriɣ d acu-tt. Lehdur-agi heddreɣ i Iqbayliyen ad ten-ssakiɣ, ass azekka nruḥ ar tmurt taqbaylit-nneɣ, vive la liberté, vive la Kabylie libre et indépendante, vive le MAK, vive Ferḥat, vive akk ugad iqedcen. Am Lwennas Meɛtub, nekk pour moi yemmut ara, vive Lwennas Meɛtub, vive akk ugad-agi iqedcen i teqbaylit deg wul-nsen. Ama d wigi ixeddmen les lives akkelli, am Tala Wadda, am Neǧma, am Laure Brune, aḥuddu aḥunnu fell-as, am Ugawa, am Lbaz, am Ɛmiruc, am DJ Ṣaleḥ, akk ugad-agi iqeddcen akk ixeddmen les lives, am Mulud Ǧabella, deg Iɛeẓẓugen, Mulud Ǧabella, atan yefka tarwiḥt-is, il risque sa vie, atan ssnen-t akk medden, il risque sa vie d'un moment à l'autre, yerna ixeddem les lives, yettɛeggiḍ vive la Kabylie, am Maǧid Ɛeggad, aḥuddu aḥunnu fell-asen akkelli. Aṭas, aṭas i yellan, am Rimas, Rimas Ḥeddad diɣen, takit, je vous le conseille, ma twalam Rimas Ḥeddad, ruḥet ad tferrjem, Rimas Ḥeddad, c'est quelqu'un de formidable diɣen, yekkat mliḥ ɣef teqbaylit. Vraiment, j'aime bien entendre les gens, kagi ma ten-ttwaliɣ, nettemsawal, nettqeṣṣir akka de temps en temps, akk ensemble, kul yiwen yettak-d ṛṛay-is, d ayen yelhan wway-gar-aneɣ, neɛdel akk, bon, bien sûr, akken i qqaren, ccɣel n wergaz d tmeṭṭut, imenɣi n wergaz d tmeṭṭut-is ar iciwi. Tura xaṭi, tura imenɣi n wergaz d tmeṭṭut deg winat. Imir, imir, TF1 d-hḍer fell-asen. Mačči kif kif, zik-nni, daɣen netta nekkni akka tura. Xas nennuɣ, xas ur nemsefham ara dans des petits points, kan akka, d aɛeddi kan. Bon, llan nesɛa wigad ixeddmen les lives qui sont là pour nous attaquer. Yella yiwen umqerqur akken i Congo, Ḥamid, yella Ḥamid Mɛellem nniḍen, yella aṭas i yellan akka ttkritikин-aɣ-id akk, kkaten-d deg-neɣ. Mais maɛlic, neẓra d acu-ten, neẓra d acu swan. Pour nous, nekkini, nekk ad wen-d-iniɣ la vérité, ur ten-sɛiɣ ara, d medden kan i yi-d-isawalen, ahan yuder-ik-id flan, ahan ixdem-d flan, ahan yenna-d flan. Donc je m'en fiche, ur smeḥseɣ ara, ur smeḥsiseɣ ara. Nekkini sɛiɣ un projet-inu, sɛiɣ un message à passer i tmurt taqbaylit. Aḥuddu aḥunnu fell-awen irkelli. Tanemmirt-nwen.